Tikulandireni kuna kuti konse kumene mukuonera VNV Media TV. Tili kuno ku Nchinji TTC mboma la Nchinji kumene mpingo wa 70 Adventist mchigawo chapakati Central Malawi Conference uli ndi msonkhano wapaderadera wachisanu chikhazikitsireni mpingo umene wa makamaka chigawo chimene cha Central Malawi Conference CMC. Ndipo kuli nthumwi zosiyanasiyana kuchokera machechi osiyanasiyana mchigawo chimenechi. Cholinga chake ndikuwunikira mmene ntchito yayendera komanso kusankha atsogoleri osiyanasiyana mchigawo chimenechi chapakati. Ndi tili pano kukupasirani zochitika zosiyanasiyana mmene zikhalire msonkhano mmenewo umene wayamba siku la Sunday pa 24 August ndipo kuyembekezeka kutha siku lachiwiri pa 26 August chaka chino cha 2025. Ine ndi Kenan Tsavala ndipo tili kuno kukupasirani zochitika zimenezi, ndipo mzanga Philip Nyirenda akhala kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene abwera malo ano kuphatikizapo mtsogoleri wa mpingo wa 70 mchigawo chapakati Pastor Phiri. Ndi ndithu tikhale limodzi amaliza mzanga amene akatha kucheza ndi anthu osiyanasiyana amaliza kuulutsa mawu athu kwa nthawi ino. Ndithu tikhale limodzi pamene ndikumpasira mzanga Philip Nyirenda. Tithokoze kwambiri mzanga Kenan Tsavala kuchokera kuno ku Nchinji kumene kuli msonkhano waukulu kwambiri wa session umene ukuchitika mchigawo chinochi cha Nchinji kumene kwapezeka atsogoleri onse kuchokera mipingo yosiyanasiyana. Azibusa ali kuno, anthu oyimira mipingo yosiyanasiyana ali kuno. Ndi pano ndi Pastor Phiri. Muli bwanji busa? Ayi ndili bwino. Amene ndi Pastor Phiri amene ndi president wa chigawo cha Central Malawi Conference mu mzinda wa Lilongwe. Session abusa ndi imeneyi. Taona kuti yayamba motani? Ndinganene kuti yayamba bwino. Nanga sindikuyankha ndine. Ndutsogolera kuti zichitika ndine. Ndi mwina sumadzinena zoyipa. Koma ona patali ndamene amaona apo sipanende bwino sipanende. Koma kumbali kwa ifeyo zamba bwino. Chifukwa sinalande chokhumudwitsa ichonse anthu abwera. Komanso zimene kuti zichitike zachitika. Sipalepera kenakake. Monga maono tinachedwerapo. Makamaka mwina kuti anthu akhazikike. Komano tayamba bwino. Chifukwa chimene chinafuna chichitika munaona tinali nthawi ya mapemphero. Chimene chimene chinafuna chichitike. So tayamba bwino kumbali imeneyo. Nkofunika mutani ngati mpingo komanso ngati atsogoleri makhala ndi nthawi ngati imeneyo yoti mwina nkubwera pakamozi anthu amene achokera mzigawo zosiyanasiyana ndi kusankha atsogoleri? Ndizofunikira kwambiri chifukwa kuti Mulungu anatipatsa mphatso zosiyanasiyana. Ndi adayeno ena adapatsa phunzitsi ena ichi kuti timangirire mpingo. Ndiye tikangokhala ndi mphatso imodzimodzi sizikhala bwino. Komabe ngakhalenso kuti mphatso imodzimodzi yontha ina munthu amakhala kuti mwina mbali ina ayina kuti wina mulandire apume pakhale. So ndizofunika kusintha pamabweresa maganizo atsopano ndi zina zosiyana. Sono ili ntchito yabwino chinthu chofunika kumbali imeneyo. Pambali pakunena kuti kukumana kuku kumakhala kuyaona kuti kodi tikuyenda bwanji, tachita bwanji, timafoka pati. So ndikofunira kwambiri chifukwa pamene pamakhala ku improvement progress imambira pamenepo. Popeza ndi ntchito ya Mulungu ena mwina nkufunsa chifukwa ndinu president amene mwatumikira pa udindo wa upresident chigawo chimenechi kwa zaka sopano ziwiri. Mwina anthu nkumafunsa kodi aphiriwo bwanji ntchito imene ya Mulungu mpaka na kawiri chino chachitatu. Mutanthauza kuti zaka ziwiri. Zaka ziwiri. Nanga si temu yadatipatsa kuti ndi ya zaka zitatu. So kuyambira 2022 imathera panopo. Ndiye palibe choti akhoza kudaba kuti akhala zaka ziwiri mpaka zitatu chifukwa chani? Chifukwa ndapatsidwa mwayi umenewo. Ndiye palibe chodabwitsa kwambiri. Komano tingothokoza kuti Mulungu anatipatsa mwayi kuti titumikire tachita ntchito imene chifukwa tabwera kuno zapereka report. Zijamunatituma zija. Izi tsopano. Izi zili motere, izi zili motere, izi motere zijati zinativuta motere. Ndiye adzitiuza kuti achabuno apa zaenda motere. Ndiye zili ndi mpingo kuganiza zatsogolo lake. Mwina patakhalanso mwayi kuti ma delegates kapena anthu amene achokera mipingo yosiyanasiyana achitikanso mwayi kusangasidwa ndithu kuti Pastor Phiri ndithu apitirize. Mungachita ndere chotani motani chinthu imenechi? Mwina ndichovuta chifukwa mandifunsa chifukwa kuti ndikhale m'busa ndidayamva kuitana kuti Mulungu ndine munthu choti Mulungu ngati afuna ndichite chinthu ndichita. Koma silingakhale kuti kuchidikirira. Ayi. Ine chiro anga ndimbusa ndimakhala ndi anthu kuchalichi wayendera kupanga zimenezo ndi automate. Iyi ndi bonus takufunsa kuti pagulu pathu pano titsogoleso ni chichi. Ndiye ngati zitachitika ndinkanira chifukwa chani Mulungu ngati wandifunsa kuti ndichite chimenecho. Ndiye ndifuna ndikaite ntchito ya ndani. So ndikati ayi ndiye ndikandodzitumikira ineyo. Komano ngati zitakhala kuti Mulungu watsogolera popanda kukhala ndi influence iliyonse ndidzachitenga kuti chifuna cha Mulungu. Aithokoze kwambiri busa. Pakhalenso mwayi kuti mwina atikhe tiucheza mkalikali mwa zimenezi. Chifukwa ndamvoti zeni zili kucha kwa lero.
zimene zamba ziti mapemphero ake zenizeni. Chabwino abusa. Thank you. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Titatha kucheza ndi abusa aphiri amene nda president a chigawo cha Central Malawi Conference pano ndi Pastor Zilinde amene ndi chairman wa session imeneyi. Kukonzekera kunali kotani wawo? Tsogoleri kukonzekera kunali kwabwino kwambiri. Takhati kukumana tikuyenda pafupi ndi kutali kutenga kalikonse kuti kakhale mchimake. Tionetsetsa kuti zonse zikhale mchimake kuti msonkhano utheke monga mmene tawuyambira. Ndithu ndinali ndi aphiri pano ndidawafunsa kuti kodi msonkhano umene wa session ndofunika motani kukhala nawo anthu bwera malo amodzi ndi kusankha atsogoleri ndikofunika kotani kutero? msonkhano ndofunikira kwambiri. Choyamba nchakuti anthu akabwera pamodzi amakambirana za mmene ntchito yayendera kuti mu zaka zapitazo zitatu ntchito yenda bwanji nanga kutsogoloko tiulakalaka ntchito yende bwanji. Ndi pakuyang'ana za ntchitoyo imakhalanso nthawi yakuti atsogoleri ndi akhale bati kuti ntchitoyo tikulakalaka mmene tiyendere awa atsogolere ntchitoyo. Ngati chairman komanso ngati mbusa amene chidakomera anthu kuti akuyikeni pa mpando kuti musogolere dongosolo limeneli, so far mukuona kuti msonkhano amba bwanji lero pa 24 August? Ineyo tumonga tsampando ndingathonenetsa kuti tsampando chichewa chake msonkhano wayamba bwino kwambiri chifukwa chakuti kupezeka kwa nthumwi zochoka machalichi zapezeka zopitirira 75% kapena mwina ndi chiwerengero chimene munachikonza mkhale nacho ndi chimenecho kuti chakwanira. Ife chiwerengero cha wonse monga ananenera atsogoleri wathu ndi 742 ndiye chiwerengero chimene chinaoneka mu nyumba ino chochuluka kwambiri. Chotero ndi chimwemwe chomwecho choona kuti anthu abwera bwino ndi msonkhano ndiofunikira kwa nthumwi iliyonse kutenga nawo mbali. Pakakhala zokambirana ngati ali ndi funso ayimike dzanja kuti afunse funsolo, ngati ali ndi ndemanga ayimike dzanja kuti apereke ndemanga. Chifukwa chiyani? Mpingo wasonkhana pamodzi. Mpingowu msonkhanowu umayitana nthumwi zoyimirira mipingo moti mipingo Khristu onse abwere pamodzi ndemata nthumwi zibwere ndi nthumwizo ndi zimene azidalira ku mpingo kuti zizapereke ndemanga ndi mafunso wawo ndi kuona mmene ntchito ya Ambuye mu mpingo itiyendere zaka zitatu. Ndikukhulupirira kuchoka pano mmene tayambira kufika pano palibe china chonse chokhumudwitsa kapena chosamwitsa chimene chakhalamo. Chotsamwitsa mphamvu ya magetsi. Magetsi amakhanga takutivuta pena pake kuzima kuyaka chimenecho tachiona kutero kutapeza kale njira yakuti tikonzere vuto limenelo kuti zimenezi zisapitirire mu nthawi ina imene tikhale nayo. Ayithokoze Pastor Zilinde. Amenewo ndi Pastor Zilinde amene ndi chairman a session imene ndi amene akusogolera ndithu dongosolo lonse limene likuchita kuno. Ndi komiti ya anthu ochuluka iwo adasankhidwa ndithu kuti asogolere dongosolo limenelo limene likuchitika kunoko ku Mchinji TTC skulu ndithu imene amasula aziphunzitsi osiyanasiyana. Ndiye pano ndili ndi timati delegate mmodzi amene timve kuti achokera kuti wawo. Ndachokera district ya 25 mpingo wa Maranatha. Inu dzina ndani? Dzina langa ndine Mafukeni Masaidi. Ndithu. Mwapezeka pano chifukwa chani? Tapezeka pano malinga ndi session imene ili pa kuno kuujeni ku TTC. Tifuna tisankhe malinga tikakhala zaka zitatu timakhala ndi mwayi wosankha abusa athu amene atigwirire ntchito mu zaka zitatu zimenezi. Moti mwasungira ndithu kampeni kuti musankhe ndithu kampenipo kalipo ndithu ndithu ndi mmene timachitira nthawi zonse. Muli ndi mbusa niwo muyembekezera ndithu kuti amene atisogolere chigawo cha Central kwa basi chabwino amene ali mmaganizo ndithu. Nkofunika kotani mwina kumakhala ndi msonkhano ngati umenewo wa session komanso nthumwi nkumabwera motere imene mwachitira? Nkofunika kwambiri chifukwa choti mpingo wathu wa Seventh Day ngwadi mafuna kuti pamene tikhala zaka zitatu tidakumane limodzi tosiyana mwa chigawo tikasankhe mbusa osiyanasiyana amene siwatisogolere zaka zitatu zimene kupitiriza kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuno ku Mchinji makamaka pa TTC kumene ndithu kuli session imeneyi ya Central Malawi Conference tili ndi achimwene apa.
tikudziwe ndi zina ndithu ine ndi Tawan Alex. Yeah. mwachokera kuti ndithu kuchokera mu chigawo chino cha Mchinji kwambiri mpaka mwendo umene pa mukuoneka kwa chinyamata kwambiri muna mwasunga golide tu akangoti mwina mwake nthawi ya youth department si mwasunga pena pakane nkhani ndi choncho ndithu ife nda chinyamata amene tatumizidwa kuno ku TTC ndicho lingaone kuti achinyamata nafenso tisatsalire. ndikufunika kutani achinyamata matenga nawo mbali muzochika za mpingo ngati zimenezi ndithu titang'aniranso kwambiri masomphenya a dziko lino 2063 akulimbikitsa kwambiri ngati achinyamata kuti titenge mbali kwambiri ndithu ifewo ndi maso oyang'ana zapatsogolo chifukwa kubwerako makolo apita. munachite ngokhala chotani mwa achinyamata onse ku mpingo wanu kukusankhani inu mudamva motani? ndithu chimwemwe chokhachokha chifukwa pamene asankha ine nditi mpingo wonse amene akuti Malawi yese ukuyimireniwa ndithu achinyamata ena amene abwera kuno ndithu tonsefe tikufuna tisankhe motsogozedwa ndi mphamvu ya Mulungu okha kumwamba zimene zitipangitse kuti achinyamata ambiri tikhale ndi masomphenya abwino kuti tisamangoyendayenda kubwaloko komanso tichitomatumikira Mulungu okha kumwamba. nakuona ninu mwayidinda kale pano ndithu kwambiri kwake simungatifuna mukapumulire ndithu kugona kukonzekeranso mambo malo ogona simwapezerana chilichonse chimodzimodzi ukamacha kunja mukhale mukuchita zofunikirazo ndithu kwambiri kwake oti amadandaula za madzi ife sitimadandaula ayi chifukwa mmene tateremo ndithu titengeratu madzi okwanira kwambiri ati za mpingo zomwe ziterikiriso lamatokhawo chipongwe kwambiri nkhaniyo ndiona ayi tikufunirani zabwino zonse tichezenso ndithu mpano kapezeka chabwino kwambiri ziko kwambiri wawo mmene mundithu ndimene tikuchezera ndi anthu osiyanasiyana kuno ku Mchinji holo ikulu kwambiri makamaka pano pa TTC imene dongosolo lonseli likuchitikira ndi zinthu zochititsa chidwi kwambiri poona amene anthu abwerera dongosolo lake imene layamba bwino sofa Pastor Pili kulandira anthu zochitika zosiyanasiyana kumakhala muno kuvomera mayina ngati simugwirizana nacho nenani kuti iyayi ngati mugwirizana nacho tanenani amene zikuchitika muno zonse dongosolo lonseli pofuna kulemekeza Mulungu wathu okha kumwamba kufuna kusankha azitsogolera amene asogolere ku Central Malawi Conference makamaka kuma office kumeneko ndetu kupemphera mzathu kuti musatisiye toka chifukwa ife tili pano VNV kuchokera siku lalero kufika mpaka na siku limene zonse zizite chifukwa dongosolo lonseli lita Tuesday ndi kumene kukhaleno ndithu kukwangula zonse zimene zikhale zochitika kuno chipetenga kupempheni musatisiye toka mukhale penepo chifukwa ife tili pano funa kupasiyani satane wa zimene zikhale zochitika kuno ine dzina langa ndine Philip Nyirenda malo mwanzanga onse kuno amerugwira ntchito imeneyi kuno kuli Kenan Savala Luciano Lion Brian Katumba Chisomo Ng'omba tonse tili kuno funa kupasani satane wa zimene zikhale zochitika kuno tikufunirani ndithu usiku opambana pilizani kuona maprogramu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV tingoti makoma nonse goodbye for now.